Halo guys, oke ini umpan yang kita ambil tadi ya teman-teman. Ini kenapa dibakar? Ini anak semutnya nih banyak nih. Ini yang kecil-kecilnya, yang besarnya di dalam. Kenapa dibakar itu supaya tujuannya agar telur-telur semutnya beku, tidak cair teman-teman. Jadi dia seperti butir-butiran padi, butiran nasi ya, dia beku. Oke, kita simak video lanjutannya. Tetap ikuti saya dan sampai jumpa. Oke teman-teman, kita ambil umpannya. Kita lihat seperti apa penampakannya. Ini panas ya teman-teman. Nah, seperti itu pengambilannya. Nah, ini dia teman-teman. Ini dia umpannya. Coba di zoom. Nah, ini ya teman-teman. Telur-telur semut pakai umpan pancing kita kali ini. Baiklah, kita langsung saja ke lokasi pancingnya. Ucul.